من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiyatul Madar Hazrat Ulamaye Keram gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tamam tarif Allar. Allah pakor fozol korom loiyóre onorar muúntu cumar óilam. 300 dorhari part mor báin ól fottí zone fúniyon. 315 nombor part yíanore. Ar share goríyon, beci dorhari voice onorare ziín fúnaito sailam fúnai no fari. Yar fore inshallah onorare time faidde óile dui tin cóbdo hotá hoiyum. Agoti añára voice gún fúni sai, añárar mane ki murubbi ki hoódde Arkanor halot. Yar fore añára hotá hoiyum deriya. Rahmatullah wa barakatuhu. Allahu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Allahu azim. Ki hoiyum, Abosime dilor bútottu walla no bát hái fari, no faní hái fari. Aijja zodi añár ma ók, añár baf ók, añár fua ók, añár fuzzi ók, boli dóri no faille no dór. Añí no farir diri, no dóijjum. Añí no faille no dóriyum. Kiyólla edún ma boin dere, olok gure ki zara zare, anda bor. Hoçé berabonot táker, dangura táker. Hoçé bát, hoçé faní. Fuaye dud no far. Maye fuare dud di no farer. Fuainde baf loi no far. Bouwe zamai loi no far. Báiyere báiye loi no far. Kiyólla giri zulu gorot? Kiyólla uçar ma bari bari ni? Enge fara dali dór de. Accá, hoó sai. Accá, tuáñra ekka hoó, boddo bazi ókkol. Mor ekka ki añí no buzí de? Ki keni de? Dil guzoror hoijje, wallahu azim. E ma boinor halot dekíle dil guzoror, guzoror, guzoror. Bordac gorí no fariba. Buijjó né? Bordac gorí no fari de. E halot dekíle. Eçe ki maiyafuain bekkún ek dhoilla nai? Eçe amel ola maiyafua nai? Ainno goijjé murubbi ókkol. Eçe amel ola maiyafua nai? Atur manúic nai? Añçi no faredde manúic nai? Iín Allar gozob zetará gorér ítarar uore no foribó? Há? Allar gozob zetará gorér ítarar uore no foribó? Í bordac aiyé de, bordac aiyé de hámle. Gura dudor fua loi hotón zai faribi, hotón añçi faribi, homaile añçi faribi. Nizor zan basai bili hoi, fua dur gori melai dibo. Wallahu azim bordac gorí no fari de, bordac gorí no fari de, baf bái ókkol. E ma boinor kazali tazali, iín dekíle. Boli dóri no faille, boli hono dóitto hoiye. Añí de no faijjum. Añí nizam mari deki, añí zeéñtte bol aiyé, eéñtte dóijjum. Eéñtte goijjum, eén gosto na. Yalla, edin duk dór de. Há? Allar gozob no foribó? Zetará goré, zetará zulum goré, ekzonor zoriya 10 zon luksan ór, Allar gozob no foribó ítarattú? Há? Allar aká, akáiya tarar forok. Zetará gorér ítarare. Buijjó né? Dil kander hoidde, guzoredde. Hono mikká bordac gorí no fariba. Assalamu alaikum. Ji, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hubbul Watan Rohingya social media r bái bondú. Aijja fara buli hoór. Sói. Iín keén manúic sói? Hoto tor duma, hoto tor ral. Matát tufi, gaat genji, átot mobail. Kintu óre zará mujahidin ól ítara kafer ólor mukabelat ar iín dar. Dar de. Keéngori dec lobi de tuáñra? Allah pak toufik douk, Rohingya millotore his douk, buzibar toufik douk. Ar uggwá sóo ni, sotti 14 second video tuli de. Zara video tulibar zimmadari di de. Zara iín hoibar zimmadari di de. Onno obosta. Ó Feramfurur moloi ek gaththi asé de. Iín ekká hoçé só, iín beggún lamai do. Arkanor ziín matát tufi, galot dari, moloi buli hoór, beggúnor átot hátiyar diyóre Mog moitte lamai do. E Orifor gaththi biyagunore lamai do. Refine goittó mana goró. Fugo fusime ziín asé eriya. Mukót dari loi, matát tufi loi. Etá no maramari moto budur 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 age dage mobail loi gutai gutai. Biyagunore na moidanot lamai do. Ar agari bolla de fura duniyait. Ki hoitam? Ar hono ettor du ettor ar. Longir kusa mari fet hoto so. Hono dor dege. Hoballe no fari bere, hoballe hari tara de maramari de hoballe. Hoballe kengori bere. E ham hoikka zai. Hoballe in ki goijje de? E ham hoikka zai. Ansar hoda hoballe. Somosto bái ain zara Arkanot mehénot gorór, e farar manúic dóri dóri, óta uttú óile Mog bagi dóri loi zargói, untú óile militeri dóri loi zargói, to tuáñra ki? Nizor zatore nize dóri hátot átiyar tuli dina, bóle dóri mara dhakar dór goi de. Bissá dais. Bóle átiyar dóri Mog bagi to uttú uttú no zai, dór goi de hoçé. Ibá lo. Bóle átiyar diyére, bóle kutta terrorist, kutta Mog bagi mare, hoiyére Mog bagi marat lagai de bóle. Hone dar goi de. Fun utai utai, fun utai utai dar goi de. Dar goi de. Dar de hali. Manúic ze hare dora. Fissá kaza, muk muikka zabi de, ó zabi de. Duniya iyanot mari baade, mori baade ziyata ówa fore de. Nosol, nosol morile muk muikka zai, to iyara anuwala nosole cánti faibo. Hoçé dor goi de. Ó balle, mui hoikka zaitum. Hangala goro. E hain ki óiye de? Ó balle, ó balle, e hain ki óiye de? Mui hoikka zaitum, mui hoikka zaitum. Ken zar goi tura, ki mui hoikka zaitum mare de. E ha ki óiye de bole? Mog bagi mare de, ar teng sari bukul loi dor goi de hoçé. Ar teng sari bukul loi hoçé dor goi de tura. Zara Arkanor zominot mehénot gorór, mumin musolman báiyain, Allah pak onorare mumin musolman bonibar toufik douk, aró mehénot goribar toufik douk. E zin tar boiya, fara eri didi dagoi diya, ere ettor du ettor ran, matát tufi loi fun utai utai dagoi diya, inore dóri ere na bole, ei, ar bidiyo tulo du na. Mobail hári loi na bole, átiyar hañdot lo, mog mar, ere tor mobail loi ere bidiyo tuli bole, tore daitto diye de na. Ar moloi. E moloi ya zure madrasa madrasa ki ki guli guli ki ya? Biyagun tani tani nelai na bole ki ai? Bout bosor ere. Tamanna dazu guri guri bui thík dazu. Ó maincór górot dot háibolla de hótom córif, hótom córif guribolla. Ikká na bole ham ikká gor. Iba ebadot. Ehón fidor uore átiyar tuli de bole military, ki nam zani, sontrasi, terrorist, kutta mog bagi mar. Lamai do. Beci bezalot de fitna gore duniya. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya CDM group or member Hozorot Murubbi Moloi Alom Mastor Habes, bekkún gom asó buli acá mot gorir. To yián to ekkán comment tuli dujjiya, ziyán comment goijjil de ziba Solimul Kalam hode beiriya. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to ekkán clip sibi dilam. En naingari goredde, en policy goredde, huwa goredde en hor. Tuáñrattú aijjó Arkan azad goríballa foroz no, none tuáñralla ere social media mazé matiballa tuáñrar hók nai, foroz nai. Aikka foren tuloti mari mari ere Bangladecor border ot loi aiccé. Zedin Bangladec golai fele, duwa tinna Rohingya mari furai fele ne, Allah no gorok. Mari ki furai fele naki zannat loire Bangladec goli fare? Edin foroz óibo de niki tuáñrattú? Zedin foroz ó edin matiba. Tuáñrattú Rohingyalla hók nai. Manúic furai feler, mari feler hoile, héçe zaiyóre zaga gorogói. Furadde héçe. Ziínor maa bóin mari feler, e maincór fuainde, e maincór báiyainde, ítarallói lorai goittó giyé de, tuáñrattú matibar ki hók asé? Há? Zedin foroz ó tuáñrattú, hédin matiba de, eçé bútore galót dó no meliba. Tuáñrattú aijjó foroz no, honnó ni? Galót dó no meliba, foroz zedin ó edin meliba de. Bangladec zedin fargara di fare edin matiyo. Tuáñrattú de Arkan no laibo, tuáñra dec bidecor mazé. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ók hotá hoitó hoór, ók hotá ki? Ók hotá bidecór mazé tuáñra boi táikko, AC rumot góli góli, eé? Hontú Arkanottu 100, 200, 300, 400 manúic dóri dóri loizai loizai mari félar goi de, yá ka nizam mari táikko, eé? Yá hoçé gila? Yá farat góler de, farar mazé maa boinain zar asé, te giyé de, to tuáñrar hók ki matibar? Eé? Tuáñrattú aijjó foroz no, hoór no ni? Foroz zedin ói edin ene matiba. Biyakkoli mata yá kiyólla mator? Eé? Tuáñrar maa boinain tákile, tuáñrattú zeton sira goijjá hotá hoói faro. Yá zedún mozulum ókkol mori zargói hañder rañder. Eé? Ín tuáñrar maa boin no to. Tuáñrar maa boin zedin more, zedin mare, hédin tuáñra zaiyó. Yá tuáñra no matiyó. Tuáñrar hók nái. Yá añárar maa boinain asé de, ze añárar bái bondúre marer de, añárar báiyain zaiyóre juddó jahad gorér de, añárar hók asé. Tuáñrar zedin hók ói edin lamiyó, biyakkoli mata no matiyó. Beizzoti óiba koumor muúntu. Etó beizzoti gorédde tuáñrar córom háiya, tuáñrattú kessú nái. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekkán message lekí diyé niya. Message yiánor mazé onora ekkán dase rasta nela feribo, rasta. Ze zare biccác goró riya, tare tare share gorí fariba. Mani, añárar eçé mani elaka moto, ei UNHCR e añárare dase safety security lla dase zimma loiye to fura Rohingyar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, gurupor báiyain gom asó buli acá gorir. Yián to ekkán hóbor hoitó saidde, ki hóbor buli hoilé, toi yián to tinnán sóbi di. Baluhali loi Kutufalong loi ziyán naki mazé duni dormiyanor zagar mazé Kutufalong loi Baluhali loi ziyán ekkán cima asé, Kutufalong Tibra abar. Toi yián to aiyédde rasta ibá bái, kintu rasta bái. Agottú naki zibá fulic uggúa dóla fucák loiyóre asé. Toi ibá óilde ARSO r lidar. Ar uggúa bad baki zun ficóttu asé, ficóttu aiyédde asé, uún óilde Bangladecor sorkar fulic. Kiyólla aiyédde buli hoilé, zun naki kempottú manúic dóri dóri Mog bagire gosá dibo buli hoiyé, uún dóribolla buli hoi kempor mazé gólore. Te onora báiyain zetaráttu laf guruf asó ba, boro guruf asó ba, toi ei fottí gurufe gurufe ei fothó tiniyan loi, ei ar reket an loi, fottí gurufe gurufe báiyaindóre foóñsai diba buli acá gorí. Tar zetará dure tara asó, hítara oinno mikká zogói, kempor mazé no aiccó. Aile dóribo de yián oboicco onoráttu zana asé. Dóriyóre horé loi zaibo de yián onorá yó hoi faro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Yátte onoráre fothó ín diyé, onorá saiyó. Tará dóri billa gorí fura planning loiyóre. Te ehón yián óilde Brigadier Boys. Te ei part yián añára eddúror mazé céc gorí dir. Te lamba ói zargói de hísafe. Te onorá baki part or intezar gorí táiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.